Tiprasa kami amchuni jagarokno haino ereng khiklai toniyaoi buphang kaimani bisingtino kwbang rang ajimanani shep tabukni ni bwskango kani kaisa haono Chandan buphang kaimani logi Kuwai buphang jami buphang tai lichu buphang hai dal bidal plantation khlaiei dakti no rang ajimano bisi kaisa baino bwthai rinai Lebo buphang bisikni bai bwthai thainai lechu buphang tai bisik tham bisik bwrui no bwthai thainai Kuwai buphang no khubui 12 ni simi 15 bosorni bisingo no mulajamanai kwchak Chandan buphang kaiei Ajidi nungbo obahai dal bidal nursery ni Chara mana bagai ino kwrwngdi RB nursery project bai RB nursery project o buphang chara simiya buphang chara no bahike kainai tai bahike torinai abrokbo phwrwngwi rinai haste Tripurani jesa thayo tongibo nung RB nursery ni bisingtei chak Chandan Lebo lichu Kuwai narkra hai dal bidal phol phokrani chara order mano nogo tongtitino mannai nung dal bidal buphang chara abno kare cancer bemar hai bemar kotor hamnani bithi korosol buphangni chara bo Manthogo RB nursery project ko haike samung kwrwi Tiprasa sikla song baithangni hano haine khiklai toniyaoi dal bidal buphang kaiei jinani lama rotogi tong hangke tini no kwrwngdi RB nursery project bai RB nursery project ni nikuma Lakshmi Sadupara Boromoidan Kalyanpur norok screen o rijak kokdung number baibo kwrwngwi mano 8974785831 bai Boromoidan no karei Kamalpur Jompui tai Kalyanpur amchini lukurokbo norokni amchai no mansinai dal bidal buphang chara Kamalpur tai gana gini ni lukurok norok 9436728750 number by kwrwngwi mano abno karei Jompui amchai tai gana gini ni lukurok norok 8974785831 on number by kwrwngwi mano Tripurani jesa thayo tongoi nogo achuktitino nung dal bidal buphang chara order mano ni nogono soginai dal bidal buphang chara RB nursery project ni bisingtei tini no kwrwngdi RB nursery project bai ani bumungke borunte porma ani kami ngke Manthogo para Jompujala RG block acha angke uskango je video nung mani nindo Chandan chara je available mani bom hayamo Chandan chara ta bukan ro available je nangsakri mano obo hongke kwchak jat kaisa phunugano obo hongke kufur jat available je nangsakri mano nindo tabuk keni tongna kaisa kufur kaisa kwchak ga variety o tabuk bomo red bisik bomo hakai to kwchak da ka red to international market hongke kwchak jat ar sini je India ni je red ro same noklayo to kufur boni sitai 1000 hai bisita ingke tabuk jenindo je Chandan bagan jenu chongman buskango ingke amo nung mane busuk bosor kai mani am hai ani botabu ko nai nai di ani mo kai mani iko taklai August phaikya tabu baike 5 bosor ka khani bo ingke angno kaisa tek singsinai nung tabuk lukurung thani Chandan buphang kai mani bini phajya tamo nung kaisa kok tam saklani musung thani ang saklai musung ka bo haise je sini no gana gini jaga magana khiklai cha tondi sung je bobishoto bwsabutini bagai kaisa asajak manai tongo je sung rang puisa to asuk ajioi sin borok khorok busukle bank o jomari tonmamba ke kom khorosni bisingo no sung 12 hoite 15 bosorni bisingo phangsa 1.5 lakh taka ke phalimano phalmani bisingtei sin bwsabutiri rokno je bobishoto je khlai rnan musukmani abono sung phaloi bobishoto sung rimanai ingke ta kaisa singsinai o je Chandan ni chara bo busuk mari bai paimanai obo anro phaljago 125 taka tai sem no kufur bai kwchak bai sem no ingke lugorong nang koi musungo Jompujala Chudiri para bracket doila para o je Chandan chara nana musungnai takuk borun deber mani nogo
mana tei bini contact number kok duk number ango screen ri nai Ketek isa kok angkok kasanam suma ka haise obong ka korsol omo ke phono kaham ki sinia ko omo ke korsol cancer ni bufang cancer dara cancer manjang nai rok oblai ba bthai no chakhang ke obo cancer aste aste hamnai ar jara cancer manjage rok borok ngke omno sai tong ke tai jibono phone cancer manjage obon bthai no omon bumke korsol ke tai se kok sung no gana gini jaga chikun sawano tika tolafan phangsa kai tondi sung cancer ni hoite aste omno chawoi sung aste sini cancer ni rupni thaide sung rokha manai tungta phajak mo 6 bosoni Kwbang industry mangla hybrid फुल ऐसे आप घूमो एक बार फुल वीडियो करके बात करके घूमो एक कहो इंडस्ट्री मंगला एक तो भांग नाजी को 600 700 500 जरा थाई बुथाई इतना दी बुथाई Kwbang बुथाई फटफट जात तेम थंगमन ना एक बस्ता थानी जा एक बस्ता रख तुम इतना एक तो बुंबु फांगो ना इंडस्ट्री मंगला हाइब्रिड वाईफाई दिया वाईफाई